Fideo dosbarth i chwith ar gyfer mathemateg uwchgynhaliol uned 2. Defnyddio Calcwlws i ddisgrifio Mudiant rhan 1. Tybir bod gronyn P yn symud ar hyd llinell syth fel bod y ddadleoliad x metr oddi wrth y pwynt O ar y linell mewn amser t yn cael ei rhoi gan x yn haflu 5 minus 7.2 t plus 2.7 t sgwar minus 0.3 t cwb. Mae fe'n hafaliad cubic, felly byddylwch beth ych chi'n cofio am hafaliad cubic. Felly dyma ni y llun o'r gronyn P sy'n symud o'r pwynt O ar hyd y linell fel bod e'n dilyn y llwybr yna fel mae T yn amrywio. Gellir cyfrifo dadleoliad ar wahanol amser gan gyfrifiannell neu daenlen. Felly, os yw T yr amseroedd yna, dyna beth ni'n cael ar gyfer x. 5 i ddechrau, wedyn mae fe'n lleihau, nes bod e'n mynd hibo 0, mynd i gwerthoedd negatif, nes bod e'n troi ar ddwy eiliad, a mae fe'n dechrau dod nôl lan ar y chelyn x, neu'r chelyn y fel sy'n ni fan hyn, nes bod e'n mynd heibio 0 eto, a cyrraedd i chafbwynt a wedyn mynd nôl lawr eto ac yn y blaen. Felly o'r tabl, gwelym fod y gronyn yn dechrau ar x yn hawlu 5 ac yna symud lawr y linell am tua 2 eiliad i fyna, nes iddo newid cyfeiriad a symud i fyny'r linell am 2 eiliad arall, wedyn newid cyfeiriad eto. Gellir gweld mudiant y gronyn wedi animeiddio yma, bydd yn helpu roi disgrifiad llawnach ar gyfer y mudiant. Felly, dewch i ni gael gweld. Animeiddio. Felly, mae'n dechrau ar 5, nôl lawr i minus 1, nôl lan just i'ch ben 0 a wedyn mynd lawr ac yn y blaen. Bydd yn cadw fynd lawr. Felly, os edrychwn ni arno fe to, a mae gyda ni nawr, nid yn unig lan a lawr, ond yr amser yn mynd mlaen tra bod y dadleoliad yn mynd lan a lawr i weld beth sy'n digwydd. Os nawn ni wella'r animeiddio, wrth bloto'r dadleoliad yn erbyn amser tro yma, dadleoliad oedd gyda ni fyna, cawn edrychiad cyntaf ar graff dadleoliad amser y mudiant. Felly dyna ni lawr i 2 eiliad, nôl lan, paso 0 a wedyn mynd nôl lawr a mlaen a fe. Felly mae'r diagram isod, drychwch arno fe do, yn dangos graff x yn haflu 5 minus 7.2 t plus 2.7 t sgwar minus 0.3 t cwb. Felly mae'r ddau hyn yn gyfartal, maen nhw gwmws yr un peth. Y graff dadleoliad amser a'r graff yr hafaliad yma. Gallwn, gwyddo nawr, a gallwn ddarganfod graddiant y gromlen wrth efferi, a bod graddiant graff dadleoliad amser ar gyfer gronyn sy'n symud ar hyd llinell syth yn dangos cyflymder y gronyn ar yr amser penodol yma. Ni wedi gweld rheina mewn cyflwyniadau blaenorol. Felly, crynhoi'r ffeithiau yma, gallwn ddweud a gallwn ddarganfod mynegiad ar gyfer cyflymder fi y gronyn sy'n symud wrth differi mynegiad ar gyfer y dadleoliad x yn nhermau t. Felly, hynny yw bod fi yn hafal i differi x y dadleoliad gyda t. Felly, dyna yn hafaliad ni ar gyfer x. Os ni'n differi hwnna, differi'r x gyda t, mae minus 7.2 dyn ni, plus 2 waith 2.7, felly 5.4 t, minus 3 gwaith, minus 0.3, felly minus 0.9 t sgwar. A mae graff hwnna yn edrych fel yna. Mae fe'n minus hafaliad quadratig, felly mae fe'n
peniweired, yr pigyn i fyny. A ni'n gwybod bod ni'n gallu darganfod graddiant y gromlin wrth differi a bod graddiant cyflymder amser ar gyfer gronin sy'n symud ar hyd llinell syth yn dangos cyflymiad. Mae graff cyflymder amser, graddiant hwnna yn dangos cyflymiad y gronin ar yr amser penodol yna. Felly gallwn ddweud bod ni'n gallu darganfod mynegiad ar gyfer cyflymiad A, y gronin sy'n symud, wrth ddifferi mynegiad ar gyfer y cyflymder V yn nhermau T. Hynny yw, A yw differi V yn ôl T. Felly dyna'n graff ni ar gyfer V oedd differiad X, ein graff ni ar gyfer A wedyn bydd yn edrych fel yna. Felly differi V, ni'n cael 5.4 minus 1.8 T. A dyna beth mae graff yr cyflymiad yn ôl T yn edrych fel. Enghraifft i ni nawr i weld hwn yn gweithio. Mae gronin P yn symud ar hyd llinell syth sy'n cynnwys y pwynt A fel ar amser T eiliad, lle mae T rhwng 0 a 12. Roddir ei dadleoliad x metr oddi wrth A gan x yn haflu 0.16 t cubed minus 1.92 t sgwar plus 5.67 t. Darganfyddwch dadleoliad olaf y gronin a diddwythwch cyflymder cyfartalog y gronin yn ystod y mudiant. Yn hwnna i ddechrau. Felly, A, pa mae t yn 12, sef ar amser olaf, ni'n angen, mae x yn hafelu, gosod 12 mewn y mynegiad yna, a ni'n cael 69.12 metr allan. Ni angen diddwytho cyflymder cyfartalog, felly pa mae t yn 0, mae x yn mynd i fod yn 0, a pha mae t yn 12, mae x yn mynd i fod yn 69.12. Felly'r cyflymder cyfartalog yw newid yn y dadleoliad dros amser. Felly 69.12 minus 0 rhannu 12 yn rhoi 5.67 metr yr eiliad i ni. Rhan B yn gofyn ni ddarganfod mynegiad ar gyfer cyflymder a chyflymiad y gronin ar amser T. Felly V yw differi x, felly differi x gyda t, ni'n cael 3 lliosi 0.16, felly 0.84 t sgwar, minus 2 lliosi 1.92, minus 3.84 t, plus 5.76. Felly dyna mynegiad ar gyfer cyflymder. Cyflymiad, differi hwnna, a ni'n cael 2 waith 0.48, felly 0.96 t minus 3.84. Felly dyna B. Ar gyfer C, darganfyddwch ar amserau pan mae'r cyflymder yn 0 a gwerthoedd y dadleoliad ar yr amseroedd yma. Felly C, ni'n rhoi V yn haflu 0, felly'r hafaliad ar gyfer V yn hafel i 0, y fe'n cwadratig, chi'n gallu naill ar efen eich cyfrifiannedd, neu fformula, neu rannu 0.48 a 3 ffactorio, a ni'n cael t yn 2 neu 6. Felly 2 amser pan mae v yn 0, dod o hyd i x pan mae t yn 2, so nôl i'r hafaliad ar gyfer x, t yn 2 mewn yn hwnna, a ni'n cael 5.12 metr, t yn 6 yn yr un hafaliad, a ni'n cael bod t yn 0. Rhan D, brasluniwch graff dadleoliad amser y mudiant. Felly beth i ni'n gwybod? Ni'n gwybod ar amser t yn 2, bod e yn 5.12, ar yr amser yna oedd v yn 0, felly mae'n naill ai maximum neu minimum,
Pan oedd t yn 6, hefyd yn maximum neu minimum, oedd e'n 0. Felly, mae'n amlwg, mae hwnna'n mynd i fod maximum, hwnna mynd i fod minimum. Pan oedd t yn 0, oedd x yn 0, a pan oedd t yn 12, oedd x yn 69.12. Felly, dyna braslun o beth sydd gyda ni ar gyfer y graff yma. A rhan E, darganfyddwch ar amser pan mae'r cyflymiad yn 0 a chyflymder y gronyn ar yr amser yma. A esboniwch arwyddocâd eich ateb. Felly cyflymiad yn 0, A yn 0, A oedd y myneged yma, gosod hwnna'n haflu 0, mynd ar 3.84 draw, rhannu dy 0.96 a ni'n gael bod t yn 4. Felly oedd t yn 4, beth oedd fi pan oedd t yn 4, a ni'n cael i minus, dod i 4 mewn yn hyfaliad am fi, nath hwnna, a ni'n cael minus 1.92. Felly beth yw arwyddocâd ar ateb yma? Felly gan bod graff cyflymder amser, hwn, cyflymder amser yn quadratig positif, bydde'n parabola siap i bedol a'i pigyn i lawr, a mae A yn haflu dv dt. Dywedir hyn wrth y mae cyflymder isaf, oedd hwnna'n 0, felly y cyflymder isaf yw minus 1.92, a mae hyn yn digwydd pan mae t yn haflu 4. Felly enghraifft i chi o defnydd o calcwlws ar gyfer hafaliadau Mudiant. Dyw rein ddim â cyflymiad cyson, felly ni angen defnyddio calcwlws i ddod o hyd i'r atebion. A dyna ddiwedd y cyflwyniad yna. Bydd fwy o calcwlws yn dod yn y cyflwyniad nesaf.